מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף לב עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די לעצטע עמוד פון די מסכתא. תנו רבנן. פותח ורואה, גולל ומברך, חוזר פותח וקורא דברי רבי מאיר. מען רעדט דא פון איינעם וואס גייט האבן אן עליה אויף א ספר תורה. איז די שאלה געווען, וואס איז די סדר ווי אזוי גייט מען דא מאכן די ברכה אויפן תורה? און אויף דעם זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן, פותח איך עפן מיין ספר תורה, ורואה און איך קוק וואס מען גייט דא ליינען, גולל שפעטער פארמאכט עס צוריק, און מברך און ער מאכט די ברכה אויף א פארמאכטע ספר תורה, וחוזר פותח שפעטער עפנט עס וקורא און מען גייט ליינען דברי ר' מאיר. דאס הייסט ר' מאיר געהאלטן די ברכות פון די ספר תורה, ברכו, אשר בחר בנו, דאס מאך איך נישט אויף א אפענע ספר תורה, דאס דארף איך מאכן אויף א פארמאכטע ספר תורה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין. פותח ער עפנט עס, ורואה און ער קוקט וואס מען גייט דא ליינען, ווייל יעדער איינער געהאלטן איך דארף זען פונקטליך וואס מען ליינט, און מברך שפעטער מאכט ער א ברכה, וקורא און ער ליינט אפענערהייט. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מאי טעמא דרבי מאיר, לאמיר דיר ערשט פארשטיין שיטת רבי מאיר. רבי מאיר זאגט איך פארמאך צוריק די ספר תורה פאר איך מאך די ברכה, פארוואס האלט רבי מאיר אזוי? און אויף דעם זאגט די גמרא כדעולא, דאמר עולא, מפני מה אמרו הקורא בתורה לא יסייע לו מתורגמן. ווי מיר ווייסן נאך אין די אלטע צייטן פלעגט זיין א מתורגמן, איינער האט איבערגעטייטשט וואס מען ליינט. איז איך האב דא די מתורגמן, איך האב דא די בעל קורא, און די הלכה איז די בעל קורא קען נישט צוהעלפן פארן מתורגמן, פארוואס נישט? זאגט עולא כדי שלא יאמרו תרגום כתוב בתורה, מענטשן זאלן זיך נישט איינרעדן אז די תרגום שטייט אינעווייניג אין די תורה, ווייל חס ושלום מענטשן וועלן יא מיינען אזוי, צום סוף קומט מען נאך שרייבן א ספר תורה מיט תרגום אינעווייניג. און פאר דעם זאגט עולא זאלסטו וויסן, נישט דא אזא זאך דער בעל קורא זאל גיין צוהעלפן דעם מתורגמן. און פאר דעם טענה'ט ער, הכא נמי כדי שלא יאמרו ברכות כתובין בתורה, וויבאלד איך וויל נישט מענטשן זאלן זיך איינרעדן אז די ברכות שטייען אינעווייניג אין די תורה, זאגט ר' מאיר פארמאך די ספר תורה, יעדער זאל זען, דא ער זאגט נישט קיין ברכות פון די ספר תורה, ווייל אינעווייניג שטייט נישט קיין ברכות. און פאר דעם זאגט ר' מאיר די הלכה איז, פותח ער דארף קוקן וואס מען גייט ליינען, שפעטער פארמאכט עס, און אזוי מאכט ער די ברכה. רבי יהודה, נו, רבי יהודה, ר' מאיר האט דאך א גוטע טענה, ער האט מורא מענטשן וועלן מיינען אז ס'שטייט אינעווייניג די ברכות, פארוואס זאגסטו מ'קען זאגן די ברכה אפענערהייט? און אויף דעם זאגט די גמרא, ניין. רבי יהודה, וואס האלטסטו? זאגט ער, תרגום איכא למעוטי, ברכות ליכא למעוטי. דאס הייסט מענטשן וועלן מאכן א טעות ביים תרגום, וויבאלד טאקע אין די תורה איז דא ווערטער פון תרגום, יגעת סהדותא, דאס הייסט מען זעט תרגום ווערטער אין די תורה, קען א מענטש נאך מיינען אז די גאנצע תורה איז איבערגעטייטשט צו תרגום, און ער איז עלול צוצוקומען צו שרייבן א ספר תורה מיט תרגום. און פאר דעם דארטן בין איך אוודאי מסכים, מען דארף אכטונג געבן די בעל קורא קען נישט העלפן פאר מתורגמן. אבער די ברכות, וואס זאלסט מיינען די ברכה שטייט דא אינעווייניג? ער פארשטייט אז עס איז דא אסאך מצוות וואס מען גייט מאכן א ברכה, איז דאס איז אויך איינע פון די זאכן וואס מען מאכט א ברכה, איז מהיכא תיתי זאל ער זיך איינרעדן אז דא אינעווייניג שטייט די ברכות. און נאך מער טענה'ט רבי יהודה, איך האלט מען דארף עס מאכן אפענערהייט, ווייל יעדע מצוה גלייך ווען איך מאך עס וויל איך זיין גרייט אויף דעם, מאך איך די ברכה און שוין בין איך גרייט אויף דעם. צו עס איז א הפסק, צו אל תחד דציבורא. וועגן דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, איך האב גענוג סיבות אויף צו זאגן מען זאל עס לאזן אפן, פארדעם לאזט מען אפן, און אזוי גיי איך יעצט מאכן די ברכה. אמר רב זירא אמר רב מתנא, זאגט רב זירא בשם רב מתנא און ער פסק'נט, הלכה פותח ורואה ומברך וקורא, אז למעשה די הלכה איז, מען זאגט די ברכה אפענערהייט, דאס הייסט מען לאזט אפען די ספר תורה און אזוי גייט ער מאכן א ברכה. פרעגט די גמרא ולימא הלכתא כרבי יהודה, אויב זאגסטו אזוי ווי רבי יהודה, וואס דארפסטו מיר נאכאמאל אויסשמועסן, די הלכה איז פותח ורואה מברך וקורא, זאג פשוט הלכה כרבי יהודה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי ווי מען האט שוין פריער געענטפערט, משום דאיפכא להו, וויבאלד ס'איז דא אביסל א שטיקל פארמישונג, וואס איז שיטת רבי יהודה, וואס האלט רבי מאיר, וויבאלד מענטשן זענען צומישט מיט דעם, ס'דא וואס האבן געלערנט פונקט פארקערט, אז איך זאג דיר נאר הלכה כרבי יהודה, עסט נישט פארשטיין וואס האלט רבי יהודה, שמועסט עס אויס זאלסטו וויסן, הלכה פותח ורואה ומברך וקורא. ואמר רב זירא אמר רב מתנא, הלוחות והבימות אין בהם משום קדושה. סיי די לוחות, סיי די בימות, דאס זאלסטו וויסן האט נישט קיין קדושה ס'דארף נישט האבן קיין גניזה. איז רש"י מוטשעט זיך שוין רש"י זאגט שוין, הלוחות וואס מיינט דא די לוחות פון וואס רעדט מען? רש"י זאגט איני יודע איך ווייס נישט פון וואס מען רעדט. ס'דא א זאך וואס וויל ער מסביר זיין, מען רעדט דא פון א דעקל פון א ספר, די דעקל פון א ספר, דאס האט נישט קיין קדושה ס'דארף נישט האבן קיין גניזה. די אנדערע זאגן שוין אויף דעם וואס הייסט, ס'איז דאך א חלק פונעם ספר, ס'איז א חלק פון תשמישי קדושה, קען נישט מיינען אז דאס דארף נישט האבן קיין גניזה. און פאר דעם זאגן זיי אז ס'איז ענליך ווי בימות. בימות איז רש"י מסביר, ס'מיינט א פלעטפארם וואס מ'האט געמאכט פארן קעניג. בשעת מ'האט געליינט הקהל, האט מען אויפגעבויט אין די עזרה א גרויסע פלעטפארם און די קעניג איז געשטאנען אויף דעם. איז רעדט מען פון עפעס אזא שטיקל עמוד, א שטיקל פלעטפארם וואס איז געשטאנען אויף דעם. פאר דעם זענען זיי מסביר הלוחות מיינט צו זאגן, די שליח ציבור אדער די בעל דרשן האט געהאט עפעס א פלעטפארם וואס ער איז געשטאנען דארטן, און זאלסטו וויסן די פלעטפארם, דאס הייסט לוחות און דאס האט נישט קיין קדושה אויף דעם, און פאר דעם דארף עס נישט האבן קיין גניזה. ס'מיינט נישט אז מ'קען מאכן מיט דעם וואס מ'וויל, אז קדושת בית הכנסת האט עס, דאך נישט ערגער ווי יעדע אנדערע זאך, אבער גניזה דאס דארף עס נישט האבן, און פאר דעם זאגט ער הלוחות והבימות, און בימות איז דא אנדערע וואס זאגן ס'מיינט אויך פארן בעל קורא וואס ער שטייט דארטן, און אמאל פלעגט מען ארויפלייגן ספר תורה אויף דעם אבער ס'נישט די ריכטיגע פלאץ וואס מ'לייגט ארויף ספר תורה דארטן, זאלסטו וויסן אין בהם שום קדושה, דאס האט נישט קיין קדושה, און פאר דעם דארף עס נישט האבן קיין גניזה, און מ'דארף זיך אוודאי נוהג זיין בכבוד אבער קיין גניזה דארף עס נישט האבן. אמר רב שפטיה אמר רבי יוחנן, הגולל ספר תורה, צריך שיעמידנה על התפר. איינער וואס איז גולל א ספר תורה, ווען ער דרייט עס צוזאם, זאל ער מאכן זיכער די תפר, דארט ווי מען נייט צוזאמען די צוויי יריעות, זאל זיין דארטן אינמיטן. און ס'דא צוויי סיבות אויף דעם. אדער די סיבה איז, וויבאלד אויב ס'צורייסט זיך, זאל עס זיך צורייסן דארטן אויפן זייט פלאץ, און חס ושלום די קלף זאל זיך נישט צורייסן. אדער ווען איך דריי עס צוזאם, היות ווען מ'האט עס גענייט האט מען נישט גענייט ביז גאנץ אויבן נישט ביז גאנץ אונטן, איז ווען איך הייב אן צו דרייען, אויף איינמאל זעה איך ווי די צוויי יריעות עפענען זיך, פארשטייט אה, דא מוז איך אכטונג געבן, איך קען נישט דרייען מער ווי דאס, איך האב שוין געדרייט צופיל. איז פאר דעם הגולל ספר תורה, מאך זיכער די תפר איז אינמיטן, אזוי וועסטו נישט האבן די צוויי פראבלעמען. ואמר רב שפטיה אמר רבי יוחנן, הגולל ספר תורה, איינער וואס מישט א ספר תורה, דא רעדט מען איינער וואס מישט עס, הייסט ער דארף אנקומען צו א צווייטע פרשה, מישט די ספר תורה פון איין ענין צו א צווייטן ענין, פון איין פרשה צו א צווייטן ענין, איז גוללו מבחוץ ואין גוללו מבפנים. דא רעדט מען איינער וואס איז א מענטש אליינס, און ער לייגט אויף זיין שויס לייגט ער אויף די ספר תורה דעם וועג, האט ער די עצי חיים פון ביידע זייטן, איז האט ער דער וואס איז ממש לעבן אים, אדער דער וואס איז אביסל ווייטער אוועק. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן גולל מבחוץ, ווען דו דרייסט עס, כאפ אן די אינדרויסנדיגע עצי חיים, ואין גולל מבפנים, נישט די נאנטערע עצי חיים, ווייל חס ושלום אויב כאפט אן די נאנטערע, און די אנדערע וועט זיך פשוט עפענען, וועט זיך אראפפאלן אויפן ערד, און פאר דעם קען איך נישט גולל זיין א ספר תורה אויף אזא סארט וועג. נאך א זאך, וכשהוא מהדקו, מהדקו מבפנים, ואינו מהדקו מבחוץ. איינמאל דו האסט שוין געענדיגט דרייען, דו ווילסט עס פשוט צומאכן, איז יעצט, דריי עס נישט אויף אריין אויף אזוי, ווייל ווען דו גייסט מאכן אזוי דעקסטו צו די אותיות, און מענטשן וועלן נישט קענען זען. איז פארדעם ענדערש זאל צודרייען די אנדערע זייט, און אזוי וועלן מענטשן קענען זען די אותיות. אוודאי דארף מען דא רעדן א פאל וואס עס קען נישט אראפפאלן, אויב ס'איז א שאלה אז די סכנה זאל אראפפאלן, אוודאי זאל ער נעמען די אינדרויסנדיגע און עס צומאכן צו זיך. ואמר רב שפטיה אמר רבי יוחנן, עשרה שקראו בתורה, צען מענטשן קומען זיך צוזאמען, און מען גייט דא לייענען די ספר תורה, איז הגדול שבהם גולל ספר תורה. די גדול, דאס הייסט די חשוב'סטע צווישן זיי, ער איז גולל ספר תורה. עס אין אמאלדיגע צייטן די גלילה פלעגט זיין, די הגבה און גלילה פלעגט אלעס זיין איינס, דאס הייסט דער מענטש וואס האט געמאכט הגבה האט אויך געמאכט די גלילה שפעטער. אבער למעשה מיינט עס די הגבה, דאס איז די חשוב'ער חלק, פארוואס ווייל הגוללו נוטל שכר כולן, ער נעמט די שכר פון יעדעם איינעם. דאמר רבי יהושע בן לוי, עשרה שקראו בתורה, הגולל ספר תורה קיבל שכר כולן, ער באקומט די שכר פון יעדעם איינעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך איין מינוט, שכר כולן סלקא דעתך? דאס הייסט זיי פארלירן זייער שכר פון די עליה וואס זיי האבן געהאט, און ער נעמט אלעס צו זיך יעצט, וואס הייסט עס? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אלא אימא וואס איך מיין צו זאגן איז, קיבל שכר כנגד כולן, ער באקומט שכר כנגד כולם, אוודאי זיי בלייבן מיט זייער שכר, זיי פארלירן גארנישט, נאר ער באקומט שכר כנגד כולם. ואמר רב שפטיה אמר רבי יוחנן, זאלסטו וויסן נאך א זאך, מנין שמשתמשים בבת קול, רש"י איז מסביר, א מענטש האט עפעס אינזין, האט א שאלה, א ביזנעס דיעל, זאל איך עס יא מאכן, זאל איך עס נישט מאכן, זאל איך גיין דאס קויפן, זאל איך עס נישט גיין קויפן, און ער הערט א בת קול, ס'הייסט א בת קול ווייל ס'נישט פשט מ'הערט ממש א קלארע קול, מ'הערט עפעס אזוי ווי אזוי עקא, אזוי א קול פון א קול, ס'איז בת פון א קול, ס'הייסט עפעס אזא ווייטע קול וואס מ'הערט, א עקא וואס מ'הערט, ווי ווייסטו אז דו קענסט דיך פארלאזן פאר דעם? בעצם איז דא א פראבלעם פון ניחוש, מ'טאר נישט מנחש זיין, מיינט אבערגלויבן, עס הייסט צו זאגן, א קאץ גייט אדורך, אה, יעצט קען איך גארנישט מאכן. דאס איז אינטערעסאנטע זאכן וואס א מענטש זעט, און ער זאגט, אה, וויבאלד איך האב דאס געטון, אה, יעצט קען איך מער נישט טון אזא סארט זאך. היינט איז א שלעכטן טאג, היינט איז א שלעכטע מזל פאר מיך. דאס טארסטו נישט מאכן. און ווי ווייס איך אויף א בת קול קען זיך יא גיין פארלאזן? אויף דעם זאגט ער שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק אין ישעיה, ואזנך תשמענה דבר מאחריך לאמור. ער זאגט אז פון דארטן לערנט מען ארויס אז אויף א בת קול דארט קען ער זיך יא פארלאזן. אבער והני מילי דשמע קול גברא במתא וקול איתתא בדברא, דאס איז דווקא ווען דו הערסט א קול פון א מאן אין די שטאט, וואס נארמאל די מאן דורכן טאג איז ער דאך אויפן פעלד ערגעץ צו ארבעט, און פאר דעם דאס נישט די נארמאלע אופן זאלסט הערן א מאנ'ס קול אויפן שטאט, וקול איתתא בדברא אדער א פרוי פון א פרוי פון א קול פון א פרוי אויפן פעלד, ווייל ווייטער דאס נישט די נארמאלהייט. דאס הייסט וואס ער וויל ארויסברענגען איז נישט דווקא אז דאס מוז זיין די פאל, דאס מיינט צו זאגן אויב הערסט א זאך וואס וואלט געקענט זיין א צווייטן מענטש, איז דאס מיינט נישט קיין בת קול, הייסט דו מוזט קלאר פארשטיין אז דאס איז נישט קיין זאך וואס וואלט דא געדארפט געשען, און דו הערסט אזא קול, אה, זאלסטו וויסן, דאס איז א בת קול און מען מעג זיך פארלאזן אויף דעם. אבער, זאלסטו וויסן, נארמאל די וועג וואס א בת קול רעדט איז, והוא דאמר הין הין, והוא דאמר לאו לאו, ס'הייסט ס'וואלט זיך אייביג איבערגע'חזר'ט צוויי מאל, און פאר דעם אז דו הערסט א בת קול, ס'איז א קול וואס דו עקספעקטסט נישט דא צו הערן, פלאס עס איז געהערט דאפלט, אויף דעם זאלסטו וויסן, דאס איז טאקע א סימן ס'איז א בת קול, דו מעגסט דיך פארלאזן אויף דעם. ואמר רב שפטיה אמר רבי יוחנן, כל הקורא בלא נעימה ושונה בלא זמרה, עליו הכתוב אומר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים וגומר. דאס הייסט צו זאגן, א מענטש וואס לערנט תורה טרוקענערהייט, דאס הייסט ער לערנט תורה אנע נעימה, אנע די טראפן, צו אנע די טעם המקרא, ושונה בלא זמרה, ער לערנט אן א ניגון, אן א אן עפעס אביסל חיות אין זיין לעבן, עליו הכתוב אומר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים, פארדעם רעדט מען דארט פון שלעכטע זאכן וואס אידן האבן געמאכט, און דאס וויל ער אריינלייגן דאס איז אויך איינע פון די שלעכטע זאכן וואס מענטשן מאכן, כאילו זיי קוקן עס אן ווי חוקים לא טובים. מתקיף לה אביי, פרעגט אביי איין מינוט, משום דלא ידע לבסומי קלא משפטים לא יחיה בהם כרית ביה, די פסוק ענדיגט זיך צו דארטן משפטים לא יחיה בהם, איז וואס? ווייל ער קען זיך נישט אונטערזינגען א שיינע ניגון, ווייל ער האט נישט עפעס דעם טאלאנט וועגן דעם איז גלייך קומט זיך אים מיתה אויף דעם לא יחיה בהם כרית ביה? זאגט די גמרא ניין נישט דאס מיינט עס צו זאגן, אלא כדרב משרשיא, דאמר, שני תלמידי חכמים היושבים בעיר אחת, ביסט גערעכט טאקע א מענטש זינגט זיך נישט אונטער, דאס איז נישט קיין עוולה ס'איז okay. נאר וואס, שני תלמידי חכמים היושבים בעיר אחת, צוויי תלמידי חכמים וואס וואוינען אין איין שטאט, ואין נוחין זה את זה בהלכה, זיי קריגן זיך אין הלכה, און פשוט איינער מיטן צווייטן זיי קריגן זיך א גאנצע צייט, מ'איז זיך מזלזל מיטן צווייטן, מ'מאכט אוועק איינער דעם צווייטן. עליהם הכתוב אומר אויף דעם איז געזאגט געווארן דעם פסוק, וגם אני נתתי להם חוקים, איך האב געגעבן פאר כלל ישראל איך זאל געבן דבר תורה, און וואס האבן זיי געטון איז, לא טובים, זיי זענען נישט גוט איינער צום צווייטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, וועל איך ברענגען אויף זיי משפטים לא יחיו בהם, דורך דעם וואס זיי פירן זיך נישט אויף אויפן ריכטיגן וועג, זיי פירן זיך אויף מיט א קאלטקייט, כאילו זיי קריגן זיך, יעדער מיינט זיך, אויף דעם זאלסטו וויסן, אויף אזא איינעם איז געזאגט געווארן, ומשפטים לא יחיו בהם. אמר רב פרנך אמר רבי יוחנן, כל האוחז ספר תורה ערום, א מענטש וואס כאפט אן די ספר תורה, ווען עס איז נישט צוגעדעקט מיט א דעקל, צו ער האלט עס אזוי, צו ער כאפט אן דעם קלף, זאלסטו וויסן, נקבר ערום, וועט ער ווערן באגראבן אנע תכריכים. פרעגט די גמרא ערום סלקא דעתך, וואס אזא שווערע עונש קומט זיך אים ווייל ער האט אנגעכאפט דעם קלף, אנע דעם וואס זאל זיין עפעס אינצווישן צווישן זיינע הענט מיטן קלף? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אלא אימא נקבר ערום בלא מצוות. ניין, מען וועט אים קובר זיין ערום אנע מצוות. די מצוה איז דאך די בגד פונעם מענטש, אזוי ווי כאפסטו אן די ספר תורה אן קיין בגד, אזוי אויך עסטו זוכה עסטו עסטו צוקומען צוקומען צו אזא סארט זאך אז נקבר ערום בלא מצוות. פרעגט די גמרא וואס הייסט בלא מצוות סלקא דעתך? דאס ער וועט אלעס פארלירן פארוואס ווייל ער האט אנגעכאפט דעם ספר תורה אן קיין קלף? קען דאך נישט זיין. אלא אמר אביי נאר זאגט אביי, נקבר ערום בלא עושה מצוה. וואס ס'מיינט צו זאגן, די מצוה וואס דו האסט געטון בשעת מעשה, האסט געהאט אן עליה אבער דו האסט אנגעכאפט דעם ספר תורה, דו האסט געלערנט אין ספר תורה אבער דו האסט עס אנגעכאפט, די מצוה דאס וועט דיך פעלן. עס קומט אויף יענע וועלט און זאגן okay, איך האב געלערנט, ווי איז די שכר פאר דעם? אויף דעם וועט מען זאגן זאלסטו וויסן, די שכר פאר דעם וויבאלד עס איז אנגעכאפט, דו ביסט נישט זוכה פאר'ן שכר און פון דעם חלק עסטו בלייבן ארעם. אמר רבי ינאי בריה דרבי ינאי סבא, משמיה דרבי ינאי רבה, מוטב מוטב תגלגל המטפחת ואל יגלגל ספר תורה. אז ווען ווען א מענטש מען גייט ארום נעמען די ספר תורה, איז נארמאל האב איך די ספר תורה, און איך נעם דעם גארטל און איך דריי ארום דעם גארטל ארום די ספר תורה. איז א מענטש וואלט געמיינט איך האב א פאטענט, איך האב א לאנגע גארטל, לאמיר כאפן די גארטל האלטן און איך וועל דרייען די ספר תורה ארום דעם, און דאס איז די וועג וואס איך וועל צומאכן די ספר תורה. און אויף דעם זאגט ער ניין, פארקערט, דו מוזט דרייען דעם גארטל, און חס ושלום נישט גיין דרייען די ספר תורה. די זעלבע זאך איז אויך וואס מען דארף טון מיט תפילין. איך קען נעמען די תפילין, האלטן די רצועות און דרייען די תפילין, אדער איך קען נעמען די רצועות און דרייען ארום די תפילין, איז דאס די זעלבע זאך, מען דרייט די רצועות ארום די תפילין. געשטאנען די משנה, וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל, מצוותן שיהיו קורין אותן כל אחד ואחד בזמנו. אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן. האבן מיר געלערנט אין משנה זאגט אונז אז פאר יעדן יום טוב דארף מען לייענען די קריאה פון יענעם יום טוב. אויף דעם זאגט די גמרא ווי ווייס איך דאס? תנו רבנן משה תיקן להם לישראל שיהיו שואלים ודורשים בענינו של יום, אז מען זאל רעדן און דרש'נען בענינו של יום, הלכות פסח בפסח, הלכות עצרת בעצרת, הלכות חג בחג. דאס הייסט פון דעם וואס דער פסוק זאגט אונז וידבר משה, אלע מצוות האט ער דאך געזאגט פאר זיי, יעדע זאך די אייבערשטער האט איבערגעגעבן צו אים האט ער איבערגעגעבן פאר כלל ישראל, וואס דארף דער פסוק נאכאמאל זאגן וידבר משה את מועדי השם? איז לערן איך פון דעם אויס אז מען זאל ליינען, יעדע יום טוב זאל איך ליינען, און נישט נאר די ליינען, נאר משה שיהיו שואלים ודורשים בענינו של יום, מען זאל זיך אריינלייגן אין דעם, הלכות פסח בפסח, הלכות עצרת בעצרת, הלכות חג בחג. מיט דעם האבן מיר געענדיגט די מסכתא, הדרן עלך בני עיר וסליקא לה מסכת מגילה, הדרן עלך בני עיר וסליקא לה מסכת מגילה, הדרן עלך בני עיר וסליקא לה מסכת מגילה.